Pamiarsa, pemutusan hubungan kerja, PHK, ring Kabupaten Badung sayan maweweh. Manut Dinas Perindustrian miwah Tenaga Kerja, Disperinaker, kantos rahina Soma, tanggal 13 April warsane mangkin, sampun wenten penyatusan pamikarya sane keni PHK. Manut data inucap, 52 diri pamikarya wantah krama mimitan Badung, Kepala Disperinaker Badung Ida Bagus Oka Dirga matutang penincapan PHK puniki, gatra pinih anyar, 381 diri pamikarya keni PHK, nanging data inucap wantah data samian pamikarya ring Badung. Manut dane, mawit 381 diri pamikarya sane keni PHK, 52 diri pamikarya wantah krama Badung. Akehan sane keni PHK wantah pamikarya ring widang pariwisata. Pecak Kabag Umum Sekta Badung puniki maosang, pamikarya sane dirumahkan sayan maweweh. Data ngantos tanggal 10 April warsa 2020, pamikarya sane dirumahkan wenten 22.090 diri. Ngantos mangkin wilangannyane sampun 24.755 diri pamikarya sane dirumahkan saking 203 benang perusahaan ring Badung. Saking wilangan inucap, wenten 5.368 diri pamikarya mimitan Badung. Parwata Bali Post.